Actually, sé kaibí molama pildung, odokké sé kaibí. Lukhin Mangum silo kolo pura. Ahom, ngo silo bosore anyang kui kabong. Ngo Lakhimpur prothom pura. Pass ledilo. Odokké Dibrugarh pé gíkanam pika. Dibrugarh tokké alling langkula Nepal pé gíto. Nepal bokké alling langkula Kathmandu pé gíto. Bolo pé gílatoma, ko de katoma. Kamala, last to ako supak Guwahati, GMC do kangka, GMC do kanggela, odokké odohin pagla mala. Supak B Borua Cancer Hospital émko do. Sikitsa moladung. Odokké sikitsa dém treatment dém ayo pé lato. Lala odokké supak operation dém ipé lagi émna doctor ngom poramorso ko bitak. Kamala, andela. Supak kamala. Appíng kolok ngo, kogo magola. Boi ka ami andolon ngo pasudu. Odokké sé, Porpulong kaiké abin birodhe na jako baru lukitei baru bikoi dé kapé kapé start kan aru édíko sémpé kosto ladung kai. Kumpa supo roktung Mising réngama. Sé bí ngok babai pidang na. Bí ké ramnam sama bilu nama aji 1.5 bosor ko besi ka. Démpidodém bí olo Dibrugarh ém na Nepal ém na Kathmandu ém dekko bí mane olo tolopé mane gínam ikang. Sé bí mane édém bulum gíla kasunapé bí ké mokong pati kama. Démpila bí ké édík amo bari awo dungaji. Édém bulum sin kokku suge lopé goru menjek lopé ji. Poriyal édík bím mane kapé ohai pénam dungaji. Ohai tobo na. Ohai tobo émpila supak gom bíkkén asok sé yongma pidung. Sé bím melo kono Guwahati bolo GMC ko mane operation dém ito. Supak ko supak B Borua Cancer Hospital bo pé adi pidung. Sémpila bí kinam sé aru arai pé kapénam pidung. Dok légapé murko pati kama pila. Appíng Mising réngama. Bím ayapé mala, abar bar niko bimla jate bík jibon sé, শান্তি হ'ব পাৰে। Shanti. Tura dungkuba lage, na meru na. Dungkolo dula ko lagi da, turmuna lagi da, na pun sila. Acha, longko operation do kame supak ké doctor? Longko operation do bím mane cancer বুলি কিবা কৰা হৈছিলে। Amik dé sé kato amik sé okai. Sé sémpé ikan. Supak bolu édém kai. Odokké sé kaiké yamné dé, asin dé aipé kosto ladung, raijé lok, ngoluk Mising réngama édíko haila dakji, scanner ém sin ngolu sé video so mélik biyé, appíngé édémarpé mabo ek dui tokko lagom ohai toka. Ngolu sé Gamsuk dolu sopé gídung, Pranjal Doley. Porpullo Doley ké éra sopé gídung ngolu Mising réngam sok ngolu ajjako ohai ajjak payené émna ngolu gídung odokké sé dekko buluk poriyalé gíkum suladung aipé mane bulusin ohaila poisangé pínggé mabo mípila Mising réngam lok ajjako ohai ajjak madung silok longé so odokké yayo bulu kuto bikoi loi ajjako. Ek dui tokko dakom ohai tekom kamduna. Ai. Porpulong kaiké yamné dé aipé serious la, Mising réngam nok noluk kolok ek dui tokko dakom jimantu pare noluk kolok eko dukong ar kom mabo 1 toka dakom ai dakom. Sékoi édíko sé video sém kaik sudakji sé scanner ém ngolu lélik biyé odok ek dui tokko dakom sin ohai langka émna Mising réngam nok ngolu kummo kummola kumpa dung aru sémípiné lédupé ngasodé ayé odok légapé appíngé kamin supénamé, Sékosin lupísulama nosin édém piyé, ngosin édém piyé émna lulama. Sék séko sém kaik dakji, ek dui tokko dakgom sin ohai toka. Poriyalé dékko gíkumsula dung, katoka Mising réngama. Dékko gíkumsula dung, bík kinam sok légapé dékko kamné dung, serious danna méné sin dung, sékoi kaik dakgom sin, ek dui tokko dakgom sin ohai toka émna, sé video sém bonai dung aru Mising réngama, video do bel screener dém lélík biyé, appíngé ek dui tokko dakgom sin kummo kummola ludung mélík bilangka émna ngo kumpa. Abín kowo dé kowo émpénam kamabong bíkbobong abíné dé, konéng in kamang, kowo in kamang, kowo émpé bíkbong abong. Sém kaptur poin. Abu dé kamamílo sé kowo sé kapiyén. Mising réngama appíngé bipénamé sé kowo sok, ajau ko 10 bosor, 15 bosor ko iyagom sin mínsunam ko kala. Odokké sé Porpulong kaiké yamné dé, aipé serious la dung bemar tok légapé. Poisangé puranna, mane ngolu sé video sé mobipénam pidung. Appíngé sékoi padakgom, sékoi kaik dakgom sin, ek dui tokko dakgom sin ohai toka. Ngaso dé gíbat kabong émpila sé serious danna bí Porpulong kaikén sé kabla dung, appíngé sé kaik dakji ek dui tokko dakgom sin ohai toka. Kapidun lusukuto, nok okobida dém lusukuto. Nogum gíbo kamna ngolu kobor dém padung. Oko okol gíbo no itobon age. Ngo supak lopé Lakhimpur dokké dori Dibrugarh, Nepal dokké supak aku, Nepal bokké gílalangkula ngolu Lakhimpur dako lekot kating kaku, bulat bito GMC bokké, Guwahati. Aro kako GMC bo ngolu chikitsa dém mola bulu bol pagla mangam na ngolum supak B Borooah Cancer Hospital Guwahati bolom ngolum alík tak. Alíkla tate ngolu chikitsa dém iladung. Odok holu bík chikitsa dé supak lopé ngolukké sofol howa nai. Émyémílo appíngé Mising réngam nopé ngo kumdung. Sé chikitsa sém bím monam légangé nolu appíngé gídung idung sula, kadung sula. Sé Prafulla Doley ké bemar dé aikup lagidag émna Mising réngam nopé kumpasudung. Moso teko gígo bola kadamé ikabo. Holu ayang ki appíngé Morom Senar মাজেৰে amo bariyém, pokot korula, goru menjek, যিমান সা-সম্পত্তি আছে, bík édé konam among, aman édík dungaji among, édé ngolu kokonam sutomang supak. Ako tate ngolum, ngoluk Mising no ngoluk botténé tani Ranoj Pegu, bí 25,000 ko bitagai, odok Tilok Doley, bísin bitagai ngolum 10,000 ko. Édé poisang kídí dém ikum ipang ila sin supak lopé chikitsa monané poisa dé puma bidung. Émyémílo appíngé ngoluk Mising réngamé so kangkanpé, Prafulla Doley ké légangé appíngé 2 etokangko bidumsu émna ngo Mising réngam nopé kumpadung. Odokké sé bíkké awo dé, sé 2.5 bosor hoise, bíkké boyok dé. Émyémílo sé kowo sém ayala, bík médém ayala, kai Prafulla mé ayala, nolu appíngé séko édíko médak né 2 toka 1 toka. Kapítkílangku émna mébona. Kapítkílangku réngam no diri sémpé bí turmína dolangku lagidag, mépol dolangku lagidag émna. Ménggela 2 etokangko bidumsulang émna ngo Mising réngam nopé. Iroi. Mising réngam iroi.